caperos, ¿cómo andan? Hoy estamos por hacer una fogata que lo estamos invitando, ¿no, Demi? Hoy hacemos una, estaba muy linda, pero no lo acordamos de hacer video, lo olvidamos. Pero ahora lo vamos a avivar el fuego. Vamos a hacer otra fogatita. Está muy linda. Hay que ver si lo sale. Encima vamos a contar historia de terror y qué más, Demi. Comer acá. Vamos a comer acá. Faltarían los malvadiscos clásicos, ¿no, Demi? Sí. Y el chocolate, miren cómo se aviva. Miren. ¡Por la mano tenemos bolsa! Dale, camina esto, Daniel. Ay, no prende. Chicos, por favor, eso no lo hagan en casa, esto es experimento. Sí. Ahí se está avivando el fuego. Vamos, chicos, que se prende, ¿eh? Vamos a poner el papel. Sí, pero. Chicos, voy a sacar tu dibujo y ahí lo meto. No, toda la bolsa. Sí, toda la bolsa. Espera, yo te digo cuando lo metas. Yo sí lo tengo acá, pues yo metí. Ahora no este video. Pero yo estoy grabando, o sea. Sí, pues sea, te voy a mentira, amigo. Ahora les pongo cuando ya esté Nunca lo grabo. la fogata buena. Y ¡pam! Bueno, se estaba prendiendo la fogata y miró. Ahora se está apagando. Pero mirá, Demi, mirá, eso rojito, mirá, violeta. Chicos, se lo juramos por la madre de Dios que es azul, que es negro. El que sabe de prender asado sabe que eso es negro, el papel, ¿no? Sí. Bueno, ahora lo llamo cuando esté de vuelta la fogata. Chicos, miren. Dale, se está apagando. Dale. Miren. Yo lo quito contento. No nos importa qué va a pasar mañana. Por eso hoy vivimos con tantas ganas. Dale, que se apaga, dale. Pero lo que importa es la esencia. Che, chicos, estaría para escuchar soltero, ¿no? Una música buena, marea. No, chicos, si quieren hierro fuerte que estamos planeando la banda, denle like. Nos falta arreglar la cosa, ¿no? La guitarra de nosotros. Y nuestra banda se llama Hierro Fuerte. Por favor, si quieren este video, tienen que llenarse de like. Y esa banda es muy buena, no sé qué le dan. Fíjate, ponen hierro fuerte, le van a aparecer una música que se van a morir. Es mejor que las músicas se aparecen las chicas de nuevo. Que le hacen el menú de punto. No, ahora no es mi lechita, ahora es mi fueguito. Ya no era mi agüita. ¿Te acuerdas? Chicos, el de huevo duro lo tienen que ir a ver porque estaba... ¿No, Demi? Carly, vamos a tirar esta basura allá, pero sin la bolsa, dale. Allá así, tira toda la basura así afuera y después trae la bolsa así prendemos. ¿O vos, Tony? ¿Te animás? Bueno, chicos, nos despedimos porque ya vamos a comer dentro de un ratito. Vos tenés que hacer esto, tirarlo. Salúdenlo. Chao. No, en realidad no nos vamos. En realidad no vamos a terminar el video. Chao, caperos. Bye.